Nunatsinni aatsaat taamak inuusutsigisumik naalakkersuisut siulittaasoqalerpugut. Tassalu taanna pillugu maani unnuk manna ilisaritissavarput. Aasaq qanillilluinnarpoq, angalaaqqiffiussanngorporlu, umiatsianillu singitsineq upernaap ilisarnaataasa ilisarnaatigilluinnarpaat. Erinarsoqatigiinneq kalaallit nuannarisaraarput, aaqqissuussallu erinarsoqatigiiffiusussaq aqaguagu pisussanngorpoq. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maanna pulaartoraagut naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, angallataatilik Jonas Tobiassen, kiisalu aamma erinarsoqatigiinnissamik aaqqissuisoq, Kalaallit Atuakkiortut siulersuisuni siulittaasoq Juaaka Lyberth. Tikilluaritsi. Qujanaq. Siullermut ulluni aqqanilinni maanna naalakkersuisut siulittaasuat sulereersimalerputit. Qanoq ippa? Nuannerpoq aamma suliassat qilanaarisimallugit aallartinneri kiisalu aamma qinigaaffiup nutaap massakkut aallartinnerani suliassaaleqinata qilanaarlutalu aamma suliartortarnerput ukiunullu aggersunut aamma pilersaarutigut naalakkersuisullu anguniagaat inuiaqatigiinnullu siunnerfiit takorluukkagut suliaralugit nuannersumik ullut atorpagut. Yes. Jonas, illit angallatit qanoq atortarpiuk? Tassa 1982-imi angallattarpunga taamanikkut siullerpaamik. Taava angallatit pingasut assigiinngitsut. Taava ukioq manna ukiut 39-issaat aqqaavugut, tassa nuannaarluta pilinissaq qaammatit aggertuni ingerlaffissarput sereernigivarput uummateqarfigalugu nuannersumik tamaat, tassa nuannerunaq. Aap. Joo. Juaaka, erinarsoqatigiinnissarsuaq aaqqissuupparsi. Atsersimavarsi meeqqallu erinarsoqatigeeqisa, aamma erinarsoqatigeeqisa. Aaqqissuinissamut eqqarsaat qanoq pinngorpa? Tassa siornali taanna isuma saqqummerpoq. Erinarsornerup nuannersorujussuaq. Aamma atuakkiortorpassuagut taalliortuullutillu erinarsuusiortuummata. Kalaallit Atuakkiortut ukiuni 40-nngortorsiormata arlaatigut malunnartilaarniarlugu siorna eqqarsaleruttorluta Danmarkimi saaffigitippugut aperineqarluta atuakkiortoqatitsinninngaanniit, Danmarki sorsunnersuup kingornatigut aningaasitaanera ukiut 75-inngornerat eqqorlugu erinarsoqatigiinnermik aamma nunatsinni aaqqissuisinnaannginnersugut. Tassa sorsunnersuup nalaani, Danmarkip tigusaasimannera nalaani, danskit danskiussusertik ersersinniarlugu erinarsoqattaarneq atortarsimammassuk, politikkimut tunngasunut oqaqqusaannginnamik nazistinillu naqisimaneqarlutik. Taanna aamma malunnartinniarlugu danskit ileqquliussimavoq. Aamma sorsunnersuup asoraarmat tassa ukiut 75 matuma siornatigut nunatsinni nalliuttorsiorneqarujussuarsimagami niuertoqarfinni inoqarfinni tamani. Taamaattumik tassa tulluartissimavarput aamma erinarsoqatigiinnermik aaqqissuussinissarput nuannersumik inuit amerlasuut peqatigalugit, kisianni coronap killilersuinerata eqqormatigut unitsittariaqarsimasatsinnik. Yes, tamassi oqaatigisasi itisilerumaarpagut erniinnannguaq. Ja. Siullermik naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, illit unnuk manna ilisaritilaassavatigit politikkertaqartinnaveersaassavarput. Siullermik apeqqutissara tassaavoq politikkerinngornissat takorloornikuuiuk? Tassa meeraallungali malinnaavunga inuiaqatigiinni pissutsit qanoq ingerlanerannut. Taamaammat uanni takornartaanikuunngilaq. Aammalu ukioqqortusiartuinnarnini aamma tassami politikkimik pulanissannik soqutiginninneq qamani takkukkiartuinnavimmi tassa politikkimik pulanikuuvunga. Meeraallungali soqutigisarigakku. Taamatut tassa ikaarsaarneq aammalu inuiaqatigiinni pissutsinik isummersorneq. Aammalu akisussaaffimmik tigusissagaanni nammineq iliuuseqartariaqarneq. Angajoqqaani aamma perorsagaaninni ilaammat. Taamaammat tassunga killippunga ullumikkullu naalakkersuisuni siulittaasuullunga. Aap, taannami naalakkersuisut siulittaasunngornissat takorloornikuuiuk? Tassa soorunami, kisianni tassa politikkimik pulaninninngaanniit aamma ukiut, qanoruna, akisussaaqataallunga Inuit Ataqatigiinni peqataalerpunga 2013-imi siulersuisuunerni ilanngukkama. Taamanikkorninngaanniit pissutsit soorunami ingerlapiloorput. Taamaammat aamma ukiuni kingullerni takorloorsinnaavara aammalu Inuit Ataqatigiinni siulittaasutut sassarnissannik aalajangerninninngaanniit ullumikkutut killiffeqarsinnaanera aamma eqqumaffigilluinnarlugu taamatut alloriarnikuuvugut. Aap. Ilisimatusarfimmi ilinniarsimavutit ilinniakkallu naammassinngilaarlugu. Taanna qanoruna oqaluttuassartalik? Oqaluttuassartaa imaappoq. Taamanikkut Ilisimatusarfimmi 2008-mi aallartikkama misiliisoqarpoq ilinniarnertuunngorniarfinnut ilinniartitsisutut tulluusaalluni aallartisaasoqarluni. Oqaluttuarisaaneq pingaarnertut ilinniagaralugalu aallartippara. Taava bachelorit tassa pointissakka tassani tamaasa naammassivakka. Bachelorimi suliassara, inaarutissara naammasseriarlugu. Allagartartaanngilanga taamani kukkusoqarsimagami sidefagissama ilaa hovedfagimik ingerlatsininni ilaasussaasimammat. Taava tassa sidefaginnik ingerlatsinermik aallarteruttorlunga inuiaqatigiilerinermut tunngasumik. Taamanikkut atuarnermut saniatigut suliffeqarfimmi piginneqateqarpunga. Akkagigaluara piginneqatigaara taannalu toqukkut qimaguppoq. Toqukkullu qimagunnerat kingunerisaanik piginneqatigiit marluugatta suliatsinnik kivitsinnik tamakkiisumik ingerlanneqassappat. Ilinniarnerup unitsillugu suliffeqarfik piginneqataaffigisara tamakkiisumik ingerlatilersimavara. Taavalu tassa taassuminnga ingerlataqarnerma nalaani politikkimut ikaarsaarneq aamma pulaffigalugu. Aap. Meeraqarputit marlunnik, ungasissorsuunngitsukkut aappaa inunngorpoq. Qanoq ilaqutariinnersi politikkilu ataqatigiissinniarpigit? Soorunami ullut ulapaarfiusut takkuttarput taamaammat aamma inuunitsinni ilaasorujorujussuuvoq suliffiga. Kisiannili meeqqanut meerartatta aamma piffissaqarfiginissaa ilaqutariittullu aamma piffissaqaqatigiinnissarput taanna qitiusorujussuutittarparput. Tassa panipput 2016-imi aasakkut inunngorpoq, tallimaliisara aasaru juulip qulingiluaani. Ernerpullu siorna juunip 20-ani inunngorluni ataasiliingajalerpoq. Taava tassa aapparalu ukiorpassuit ilisarisimavugut immitsinnut, ukiut 16-inngussapput naapeqqaarnitsinninngaanniit ukiaru. Kakkaak. Taamaammat inooqatigiinneq ikinngutigiittut kisiannili aamma aappariittut ukiut taakku kingulliit inuunerisimavarput. Tassa meeqqagut taakkua qitiusorujussuupput inuunitsinni, aamma pingaartittorujussuuvoq inuunerissaarnissaat aammalu perorluarnissaat. Aap, uterfigeqqissavarput. Tassa massakkut ulloq aprilip 23-at tassaavoq Múte Bourup Egedep Naalakkersuisut siulittaasuattut oqalugiaqqaarnera. Oqalugiaataalu maanna tigulaariffigilaassavarput. Ataqqinartut nunaqqatit, Inatsisartunilu ilaasortaqatit. Qinersinerup takutippaa nunatsinni ingerlatsineq kinguaariinut nutaanut aamma ikaarsaariartuaartariaqalersoq. Qinersinerup takutippaa aammalu inuiaqatigiit partiillu aamma siulersorneqarnermikkut kinguaariit nikikkiartuaarnerannik oqariartornerat ersersippaat. Isumaqatigiinnginneq inissaqartassaaq, ullut isumaqatigiiffiujuarsinnaanngillat, naalakkersuisooqatigiinniippat, illuatungiliuttuniippat, inuiaqatigiinniippalluunniit. Isummalli assigiinngisitaarnerat, isummat assigiinngitsumik oqariartuutigineqarnerat tusarnaarneqartariaqarpoq. Isummammi ataatsimuulersinnerat tassaavoq nukik siulitta tamaani nunami ukiuni tuusintilikkaani tummisimanerannit aallaaviusoq. Ilagut pisariaqartitsileraangata ikiortarlugit. Ilagut pisariaqartitsileraangata tapersersortarlugit. Isummersoqatigiissinnaaneq, nammaqatigiissinnaaneq, kivitseqatigiissinnaaneq tunngaviujuarsimavoq peqqarniitsumik avatangiiseqarsinnaagaluarluta. Avatangiisitta aamma qaamanermik alianaasuarmillu neriuuteqalersittarmatigut. Taannalu tamassinni inuiaqatigiinnilu tamani uanga isigaara. Qanoq ippa takoqqilaarlugu oqalugiaatit siullerpaaq? Tassa takoqqinnikuunnginnakku aatsaat takoqqippara. Oqaatsit soorunami annissakka tassani qamanngavik ullormut aamma misigissutsinik amerlasoorujussuarnik, qanoruna, atuaqarfigisanninngaanneerput. Taamaammallu aamma nuannaarnerup sulinissallu qilanaarinerani aamma qamanngavik inuiaqatigiinnut sulerususseqarnerminngaanniit aallaaveqartussaasinnaavara. Aap. Oqalugiaatini ilaatigut oqarput qinersisartut kinguaariit nutaat aqutsilernissaat piffissanngorsimasoq takutikkaat. Qineqqusaarnermilu aamma oqariartuutigisaqattaarpat naalakkersuisunngorussi ammasumik aqutsinissarsi. Aammalu illuatungiliuttuugallarassi tamanna suaartaatigisaqattaartarparsi. Aamma Naalakkersuisut siulittaasuatut ivertinneqaqqammerlutik assoralisimaarneq pivoq. Taama sulinissat piareersimaffigiviuk? Aa, piareersimaffigivara. Tassa ullut politikkimi ullulluunniit ingerlanerani assigiiginnavissuarmik ingerlasinnaasanngillat. Taamaammat politikki silarsuaaniissagaanni aamma taakkua akueralugu inooqatigalugillu pisassaapput. Naatsorsuutiginngisannik pisoqarsinnaasarmat kisiannili pingaarnerpaaq anguniakkat tunngavigiuarnissaanik aallaaveqaraanni. Taava tassa sulineq aammalu oqaloqatigiinneq illuatungeriikkaluaraanni assigiinngitsumillu isumaqaraanni imminut oqaloqatigiissinnaanerup nukinga. Aamma pilersitsinissamut inuiaqatigiinnit aamma siunissamut tunngavissiinissamut pitsaanerpaamik aallaaviusartunga upperiuaannarpara. Tassa naalakkersuisunngortitseqqammiinnarlusi taava qinigaaqqammiinnarlutit naalakkersuisoqarfimmi pisut immaqa assoralisimaarnartut ilinnut siulittaasutut inuttullu misiginartupaallannarpat tassami uku siulliit pisut eqqaassagaanni? Soorunami naatsorsuutigiuaannarsinnaanngisannik pisoqartarpoq. Tamatta inuuvugut aamma pisut assigiinngitsut takkussinnaasarput. Taamaammat naatsorsuutigisimanngikkaluarlugu takkusimaarnerini qanoq ililluni ingerlariaqqinnissap aamma qamaniitinnera uani qitiunerpaajunikuuvoq taavalu aamma suliassat assigiinngitsut akisussaaffiillu inuiaqatigiinni pissaanerup aggulunneqarsimanerani aamma tunngaveqartaakkat aallaavigalugit sulinerup ingerlasariaqarnerani imaqarlutik. Unammilligassat takkuttarumaarput ullut oqumiffiusut kisianni aamma assoralisimaarfiusut ingerlaarfigisarumaarpagut, tassa politikki silarsuaani taamaappoq. Aamma inuunerput tamatta taamaappoq. Ullut ilai oqinnerusarput ilaalu aamma unammilligassaqarnerusarlutik. Suliassat uanga upperisarpara sumiluunniit inooqatigiinnermiippat, suliffimmiippat, naalakkersuinik sulinermiippat unammilligassaqartarput. Uagut apeqqutaaginnartarpoq qanoq aaqqikkusunnerigut, qanorlu aamma suleqatigiiffigerusunnerigut. Ja, oqarputit inuunitsinni aporfinik sunilluunniit naapitsisartugut tamatta naalakkersuinerup politikkimiippat immaqa inuuneq. Arlaatigut soorlu inuuninni illit massakkumut aporfinnik naapitsigaangavit sunilluunniit. Qanoq ilillutit soorlu qaangerniartarpigit? Tassa inuunerup aamma ullut nalaatereersimasatta allanngortissinnaannginneranik. Aammalu ugguutigisariaqartutut misigiuarnagit qanoq ingerlariaqqissinnaanermik imaqartittuaannarpakka. Aammalu ullut unammillernarsinnaasut nalaasimasat kingumut aamma misilittakkat aallaavigalugu qanoruna ingerlariaqqissinnaasunga. Uniffigiinnartanngilakka uanga ullut nalaasimasakka qanoq ingerlaqqinnissara inuttut aammalu ilakka, ikinngutikka, ilaquttakkalu nukinnik aamma aallerfigisarakkit. Tassaniittarpoq uani nukik pigisara pingaarnerpaarpaaq. Arlaannik soorlu assersuuteqarsinnaavit aporfik arlaat qanoq qaangerniarsimanerlugu? Angajoqqaami immaqa avinnerata nalaaninngaanniit tassa siullermik eqqissiviitsorujussuuvunga piffissaq taassuma nalaani. Inuusuttuaranngorpunga piffissaq taassuma nalerpiaani. Taamaammat ingerlariaqqinniarneq sivisulaarumik immaqa ukiualunni atoriarlugu tassa inuunerup aamma qanoq atorsinnaanera, inuunerup qanoq tunissutip angitiginera, inuunerullu aamma atorluarnissaanut qamani, uuma qanoruna. Ikualasup taassuma inuiaqatigiinnullu qanoq aamma tammineq tunniussaqarsinnaaneq, avatangiisinut qanoq tunniussaqarsinnaanermik ingerlariaqqinnissamik imaqartinnikuuara. Kisianni tassa inuunermi unammilligassat tamatta assigiinngitsorpassuit nalaatarpagut. Aamma unammilligassat allat immaqa taasinnaasara tassaavoq meeraavunga uanga silattorpunga kilisaateqarluta raajarniuteqarluta. Tassa meeraanera tamaaviat perorsagaavunga kilisaamik taassuminnga ingerlatitseqqittussatut. Kisianni tassa inuusuttuaranngornermi aamma nalaani pigiunnaariasaarparput, akiliisinnaajunnaarneq pivoq. Uangalu aamma inuuninni tulluusarfigisimasara tamarmi aamma tassa piviusuujunnaarpoq. Taamaammat ilinniarnerup silarsuaani ingerlaqqinneq aamma tulluusarneruvoq uanni. Taamaalillunilu aalisarnermik inuussutissarsiuteqarnissamut meeraaninni takorluugara massakkut ilinniarlunga periarlunga Namminersortutut suleriarlunga politikki silarsuaani sulinermik ikaarsaarfigalugu. Tupaallannartumik ima tusartitassaqarpunga, tassa inooqatigisat assinga takuarput, Tina Chemnitz. Taassuma allaffigilaarnikuuaatigut, qinnuigilaarnikuuarput ilinnut allagaqalaarnissaa, taannalu ima allappoq. Mutsi naatsumik ilisaritissagukku nalunngilara ilisarisimannittaasa assortornavianngikkaanga oqaatsit uku atorlugit inuttaa ilisaritissagukku. Inuk anersaarujussuaqarluni namminermi eqqissisimalluni kikkunnik tamanik inissaqartitsisoq. Oqaluttuarisaanermik soqutigisaqarluinnarluni ilaqutariit oqaluttuassartaannik pingaartitsisoq. Oqaraangami oqartartoq siunniussaqaraangamilu malartitassaajunnaartartoq. Ilaqutariittut inuunitsinni tamatsinnut toqqammaviuvoq, uummatilerujussuaq. Meeqqatsinnik pingaartitsilluni misigisaqartitserusuttoq. Siunniussaqaraangami siunnerfini tamakkiisunngorlugu siumut inissereertarpaa, taamaalillunilu aqqutaani aporfiusinnaasut annerusumik sorsuakkiarissanagit. Tusarlugu taama allaffigineqarluni qanoq ippa? Killitsinnarpoq. Attortipput. Tassa attortippunga. Kisianni tassa inuunera taamaappoq uanga. Inuunermi aporfiit uniffiusannginnissaat taamalu sunilluunniit artukkerneqarsinnaanngitsutut misigiuaannartuuvunga. Taamaammat ilaatigut uani oqaatigisat ilaquttani nukimmik aallertarnera, aammalu ilaquttani nukissamik tunniusserusuttarnera. Aammalu asanninnerup nukia, taakkuupput uanni ullut tamaviisa meeqqama, oqartarpunga, meeqqama ilaquttama inuiaqatimma ullumikkut aqagulu pitsaanerusumik atugaqarnissaanut sulerusullunga ullut tamaasa itertarlunga. Aammalu innarusuttarlunga taassuma qulakkeerniarnerani ullormut naammassisaqarsimasutut. Torrak, qujanaq pulaarsinnaagavit ilisaritillutillu aamma inooqatit taama nassiussinnaammatigit qutsavigaarput. Tassa massakkut angalaarneq pillugu sammisassatsinnut nuussaagut. Ja, tassa Jonas, illit angallateqarnikuuvutit ukiorparpassuit. Ukiut 30. 39. 39 angallateqareerpoq. Aappaagu ukiut 40. Aap. Angallateqarnerunut nuannersuaq suna? Qangarsuarmi oqaatigissallugu nalunaarpimmara pilluarnartoq. Angallat soorlu meeraqarpugut, aamma angallat meeqqatullu aamma paarisassaagami. Angallanut una mianersuussassaq, paarisassaq. Taavalu eqqiagassaq. Suna tamaat ajunngitsumik paaralugu. Tassa taamatut. Aap. Angallatitaaqqaarneri arlaatigut qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa 1982-imi angallatitaaqqaarpugut taamanikkut Makro Plus aquuteralattalik taamanikkut. Taamanikkut orsiisarfeqarpoq Siumannsium akerpiaani orsiisarfinnguaq mikisoq. Tassa taakku orseriartortarpugut. Aamma nuannersorpassuit taagami eqqaamasarpakka. Radarniutit orsersortut tassa utaqqisarpugut avataatuginnguanik uagut naamik naammagittaalliortoqarpoq, tassa naammassippat orsissaagut, ila tamakku nuannersut tassa tamakkua. Taava 1985-imi. Qassit 80? Salloq. 85-imi taava angallattaarpugut Finn Mester, Mestereq, 680, arriitsoq tukutuuaraasaq. Tassa taamaattumik pisariarluta tassa nuannisartaqaagut. Aavariaraangat kangerlummut. 8 timer ilummut tappu. Kakkaak. Arriitsoq. Meeraallutillimi angalasalerpit? Tassa angalasalernikuuvunga, ja. Tassa nukappiaraallunga taamanikkut. Taava ima aallartippoq. Nunaqarfimmi Uummannap eqqaani taava aalisarpunga piniartutut inuuvunga. Naamik killeqarpoq, taava kujammukartariaqarpunga siuartaamik ikillugu arlaannik tamaani. Taava 1975-imi timmisartuutileqatigiinni sulilerpunga. Arnamik naapitsivunga taamanikkut nuliaqarlunga. Marlunnik paneqarlunga, ernutaqarlunga marlorsuit aamma massakkut. Taava ukiut 41 suliffigereerlugu pensionerpunga. Timmisartuutileqatigiinni. Aap. Taava tassanngaanniit 2000-imi angallattaaqqippugut aamma alla aamma nutaaq. Taanna sukkanerulaartoq 17 knuppertartoq. Aap. Taanna nuannequtaa. Uterfigeqqissavatsigit. Ja. Tassa massakkut umiatsianik assartuileruttorfinngorpoq. Tamannalu pillugu Arctic Transportimi piginnittoq ingerlatsisorlu Matti Fred Eriksen 2004-mi assartuisunngorsimasoq, 2009-milu namminersortunngorsimasoq paasiniaaffigivarput. Umiatsiammita qassit ukioq naallugu assartortarpaat, apeqqullu taanna ima akivaa. Ukiumut 3000 missaani immaqa maani Nuummi ingerlattakkagut. Apeqqutaalluni bestillernerit taakku uanga immaqa rekordera ullormut 23, 24. Kisianni taava soorlu pausinngivillugu ullaakkumi unnuup tungaanut telefoni sianiinnaavit inuit siulliuniuttut. Angallatit assartortakkasi qanoq ittuukkajunneruppat? Tassa qanoq taasarpaat nuannaarniarniut fritidsbåd ilaa taava makku turistilerisukujuit aamma isumagisarpagut. Angissutsit soorlu aamma assigiinngitsuusimassasut? Tassa umiatsiaat aqqaninngaanniit immaqa minnerpaaq 14 fod, taava 40 fod tungaanut nupajaaq 44, 46 fod. Kivissinnaasagut taakku tigusarpagut. Taava qanga assartuinerit aallartippat, taavalu qaqagu taamaatissappat? Poorskikkunni tassa aallartisartarpoq sæsoni una ila aasakkut aallartittussaq. Taava novembarip qeqqata missaani tungaanut. Taava sinnilaarlugu taanna juullip tungaanut ulaperujoortarpugut. Suleqatigiit qassiuisi taavalu biilit tunorniittutut ittoqassiuppat? Qassillu suleqatigiit assigiinngitsut tigusarpaat? Uku angallatilerisinnaasut sisamaapput. Taava makku sinneri kalittaatitallu marluk slamsuerat ataaseq. Taava takisuunik talitallu kranit ataasiupput taakku makku stationerimi suliaqarnerusartut. Byggepladsimi imaluunniit arlaanni. Igalaani saliigaangami sukujuit. Umiatsiat assartortakkasi uku ilaat millioninik immaqa naleqartarput. Arlaatigut soorlu ajutoorutigigaangassigit qanoq pisoqartarpa? Tassa taakku forsikringi isumagisarpaat tunniukkaangatsigit suliassaq. Taava tassanngaanniit ingerlasarpoq. Soorluuna ulapingaatsiartarpasittutit? Assut. Sulisaqarnanga inuit takugaangamik iliserinngitsoortarpaanngilaasa. Ullormut qassit tiimit sulisarpit, qassineq qassinut? Nalinginnaasumik arfineq-pingasuneertarpoq, kisianni ilaannikkut aamma siusinnerujussuusarpoq, aputajaagaangama pingasuninngaanniit ilaannikkut marlunnik. Taava soorlu unnuup tungaanut taamatut sulerusaannginnavillugu. Suliassat apeqqutaallutik soorunalimi. Angallataatillit sianeraangami stresserpallaannginnissaq taanna kissaatigisinnaavara. Ataatsikkoorpakkaangami ilai anersaartunngiusullutik bestiliisarami. Kakkaak ulapittarsimapput. Juaaka, illit angallateqarpit? Ukiut 25, 30 tungaanut immaqa angallateqarnikuuvugut, siorna avikkaluaratsigu affaa allamut imaluunniit tassami delibåditut taallugu tunigaluarakku, kisianni ukioq manna aqagu utertissavara. Aap. Uterterusummagu qilanaaqaanga. Kateqqilerpat. Suu, angerlaqqilerpugut. Aap. Ja, Jonas, qanga illit angallat singippiuk? Takuarpit ila singitsisaqartartut? Ippassaani sisamanngormat. Aammaluunniit singipparput ukiut 48 aappariinnitsinni ulloq taannaqqissaaq. Aap. Nuliaralu. Tassa ippassaani singippoq. Pilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Qanoq sillimaniarneq eqqarsaatigalugu suut pingaaruteqarpa taamatut angallateqassagaanni? Soorlu eqqartorsinnaavakka soorlu tamaasa pigivakka angallammiippoq annanniutit. Makkua imaannakkartoqartillugu miloriuttakkat soorlu racketsit assigiinngitsut soorlu VHF radiot suna tamaviisa isumannaatsumik pigivakka, tassa nuannarisarpara taamaattumik tamaasa isumannaatsumik angalasinnaagama inuit qassiullutik aamma annanniusersinnaallutik ilaasoqaruma ilaa. Tassa pingaartorujussuugami taanna assut. Suu. Múte, illimmi angallateqarsimassuutit? Naamik, massakkut aasap pingajussaa angallateqannginnatta tassa aappara oqarfigivara upernariaa, tassa ukioq manna angallatitaaqissuugut, siorna ernertaartussaallu meerartaartussaallu periaratta nukingerutiginikuunnginnatsigu. Sila imaaligaangat uniffeeruttarama angalalaarneq pisariaqartarmat. Aap. Jonas, ukiorparpassuit angallataatileqatigiinneq ilaasortaavutit. Sooruna pingaaruteqartaramik ilaasortaanissaq? Tassa inuunitsinni immaqa pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuarput. Taamannak taamaakkit pigiuaannarparput. Taava pensioneratta marluulluta nuliaralu. Ingammik periarfissaq silagitsillugu arlaannik unnuiartorluta, angalaarluta, nataarnarniarluta, nataarnarneq qulluilluta, soorlu tamakku nuannersut ilaa. Tassa tarneq immerujoorlugu pinngortitarsuarmi tassa nuannarisarpoq tassa. Qilanaarnarpaloqaaq pensionistinngornersoq, qilanaarilereerpiuk? Suliassakka suliartaa. Aap. Taava qanoq angalaartigisarpisi, Jonas? Soorlu siorna angalaarsimavugut angallatta aqqarneraninngaanniit 336 tiimit angalaarsimavugut, takusinnaavarsi ila qanoq angalaarsimatigisugut, suna tamaat tassa iluatalluta angalaarfigisarparput assorujorujussuaq. Aap. Suu. Umiatsiaateqassagaanni umiatsiamut inissiisarfeqarnissaq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Qaqortumi umiatsiaatileqatigiit peqatigiiffiat paasisassarsiorfigilaarparput. Qaqortumi umiatsiaatileqatigiit peqatigiiffianni broformandip Rikkap umiatsianut inissiisarfimmi inissinneqarsimasut ajunnginnersut misissorpai. Tallimat maannakkut allarput tallimat inissaminnut utaqqipput. Uani Ujukkup Nuuani umiatsianut inissiisarfik pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq inissisimavoq. Tassani umiatsiat 150 inissaqartinneqarput. Ilaasortaqarniarneq ajornartorsiutaanngilluinnaqqissaarpoq. Ilaasortat siulliullutik utaqqisoq inissaminnut peqqaartarpoq. Taava tulleriiaatilertarpoq taamatut. Umiatsialivinnik atuineq qanoq aaqqissuussaanersoq apeqqutigaara. Umiatsiaatillu maannakkut eqqarsaatigalugit, umiatsiaaqanik inissaatigut tamarmik atorneqaqattaarput. Kisiannili utaqqisunut qujanartumik aamma inissaateqartaratta aaqqissuigaangatta nutaanik aallartoqarsimagaangat inissanikkaangat aaqqissorlugit inissaanut tunisarpagut. Broformand Rikka ukiut pingasut matuma siorna siulersuisunut ilaasortanngorpoq. Aaqqissugassaqartuarporli. Ukunani Bro 4-mi taasartagarput inissaatigut tassani amerlasoorujussuunnginnamik. Illuatungaaniittoq Gæstebromi taasarparput tassa nunamut allaminngaanniit tikittut aasaaneraniluunniit, taakkua fire atatillugu tassani unnuisinnaasarput. Tassa oqarluta uagut aamma akisussaaffigisarparput taakkua amatørsaatimik pinnakkaangata. Taamaasillutik iluatsungerliinerulaartut utaqqisunut inissaatigisarparput. Taava inissanikkaangata ukununnga allanut inissanut aalajangersimasunerusunnuutillit. Qaqortumi umiatsiaatileqatigiit peqatigiiffiat 1970-ikkunni pilersinneqartoq ilaasortallu ukiuni kingullerni ikioqatigiillutik ingerlattaraat. Ajukua. Tamannalu siulittaasup tulliata nuannaarutigaa. Aamma ukiut kingullertut qeeriartuinnarami soorlu susoqariataartillugu aamma ikioqatigiippallanneq pilertarami soorlu anereersuariataarpat takutittariaqarnikuuaat ilaasortat qanoq eqiingatigineri. Nunatsinni silarput allanngorartaqaaq anereersualeriataartillugulu iliuuseqapallattoqartartoq ilanngullugu oqaatigaa. Taava taanna ikioqatigiittarneq eqqaagakku soorlu ukiarmi anereersualeriataarami tassanngaannarujussuaq. Taava kalerriipallannikkut angallaterpassuit annaaneqartussaagaluit immaqa ajunngitsumik inerneqarpoq. Ikioqatigiippallanneq tassa tassani takuneqarsinnaasarpoq. Siunissaq eqqarsaatigalugu umiatsialiviit nutarterneqartuarnissaat pingaaruteqarpoq. Nutarteriarparput taakkua puttasit. Siullermik Nuumminngaanniit pinikuugatsigit taava maannakkut nammineq sanasarpaat maani Amutsivik imittarnikuuarput sanaqqullugu assinganik. Tassa Qaqortumi takoreerparput silagooq allanngupiloorsinnaasartoq. Nuummi aamma nalunngilaq maani allanngupiloorsinnaasartoq. Suu. Qanoq illit angallatit pituttortigisarpiuk sillimaniarlutit? Tassa silassartorujussuuvunga. Maaniitillugu, ingammik takanniitillugu Piluutat ajunngitsumik aaqqinnissaat, iluut tamarmik sukateq ajunngikkaluartut ila suli pitsaanerusumik aaqqinnissaat. Kisianni tassa suna tamaat isumannaartarpara piluttoqquineq. Kisianni ernartorsiuteqarpugut takanani Nuummi iluutai qasungatut sukaterneqanngitsut anorersualeraangamik qanoq imminnut annakanniartigisartut soorlu tamakkua amerlasoorujorujussuupput ajoraluartumik, taannartaa ernartorsiutaalaartarpoq Nuummi, ja. Juaaka, illit aamma oqaasii ilisarisinnaavigit? Suu, tassa ilisarisinnaavakka soorunami kisianni uanga isumaqarpunga Nuummi umiatsiaatileqatigiit bådforeningimi ilaasortaalluni Nuummiitilluni isumannaatsorujussuusoq umiatsiaaliveqarneq ila tassa tulattaffeqarpunga aalajangersimasumik malittarisaat malillugit pituttorutta taava isumannaatsorujussuarmik inissisimasinnaavugut. Allarluinnaavoq soorlu Kapisilinni imaluunniit allami naqqa, marrakujuit kisarfigiuminaatsut arlaleriarlugu uanga Kapisilinnitillugu tissukaatsittarnikuuvoq kisaqqagaluarluni, taamaattumik isumannaannerpaasarpoq soorlu ungasissumik angalaarluni maanngaannarluni kisariarluni nunami pitulluni isumannaatsumik, taanna unnuiniaraanni ilaannikkut kisani kalissinnaasaramiuk kisarfilutsillugu. Kisianni qaqutigoorsuaanni tamanna uanga maluginikuuara. Immaqa taava pingaaruteqarsimassooq, sumut angalaneq ilisimassallugu. Suu. Una aatsaat eqqaassajuaakka, soorlu bådforening una Ikea. Tassani 1000 missaaniippugut angallatit. 1000 missarpiaaniippugut. Isumagineqarnera 100 procentimik immaqa tamarmi OK-rpoq. Suu. Una pivara aatsaannguaq soorlu angallat ilai piluttuineq ajortut iluamik ila annakanniartitsilertartut tassa taanna ukiorpassuit taamaappoq ila ukiorpassuit tassa taanna ernartorsiutaavoq. Suu. Kisianni anorersualertillugu alakkaartupallallugit ilaanni siornatigut iluamik kisaqanngikkallarmata taakku puttasorsuit. Ilaanni angallaterparujussuit mallit aallarutingajattaramikku. Kisianni isumannaatsorujussuaq ataatsimik. Suu, ilaana. Aap. Ima angalassagaanniut sillimaniarneq taanna eqqaavat, atortut pigisimallugit. Arlaatigut misiginikuuiuk sillimanngitsoorlutit, ajortoqariasaartoq angalatillutit? Naa, eqqaamasaqanngilanga. Soorlu kisimiillunga angalagaangama soorlu immaqa Amarimmukarpunga. Ilummut taava kisimiippunga. Taava silataani aqussaguma imaattoq annanniutit atillugit. Taava allunaasama qilerlugu una arlaannik nakkassagaluaruma kassiata sakkukillinissaa tamakkua. Soorlu isumannaattoqqeqqissaartumik suna tamaat nakkutigisarpakka. Tassa taanna nuannarisarpara nammineq uanga aamma taanna. Ja. Uterfigeqqissavatsigit. Ja. Massakkut avannarpartilaassagatta tassa avannaanittaaq imaq angallavigiuminarsilersimavoq Aasiannilu umiatsiaatillit ilaat paasiniaaffigaarput. Una arnaq, 38-nik ukiulik, Inga Jeremiassen, meeqqat atuarfianni Aasianni ilinniartitsisuuvoq. Namminerlunilu umiatsiaararpoq, singinnissaanullu qilanaarpoq. Isumagisartakka aqqannginnerani suli isumaginnginnamik olieskifti taavalu filteri taarsigassat. Taakkua qularnaalaariarlugit amoortaasermia kananiippoq. Ingerikkut meeraanerminni umiatsiamik angallanneqarluartarput. Ilinniarsimasunngoramillu namminerluni umiatsiaqalerpoq. Ilinniarlunga naammassereerlunga Uummannamut nuukkama aasaanerani angallattunut assorujuk usoruttarama. Taava nuannarerpiarnagu ilaa affissarsioqattaartarlunga soorunami ilaalluni nuannertaraluartoq taava periarfissaq tigorusunnikuuara nammineq umiatsiartaassallunga nammineq aallariaannaanissara kiffaanngissuseqarlunga taanna pinerullugu. Namminerluni umiatsiaqarnerup pilluarnartui inummiit inummut assigiinngitsorpassuusut Ingerip oqaatigivaa. Namminerlu ima misigisimasarpoq. Angalaaraangatta pissarsiarisartagarput qamani taanna. Nuannaarneq pinngortitamiinnerup pilluarnartuanik pisarneq. Taanna annertuumik pissarsiaqarfigisarpara. Aamma annertuumik iluaqutiginikuuara stressilernikuugaluarama. Taava umiatsiannguara atorlugu angalaaqattaarlunga arlaannik ikiorsinngikkaluarlunga aaqqinnikuuanga. Taamatut oqarsinnaagaanni. Umiatsiaateqarneq umiatsiaateqaannarnerunngilaq, sorpassuarnimmi isumagisassartaqarpoq. Umiatsialeritillunilu arnaanini aporfigisarneraa aperaara. Tassami ilaatigut suli nalorsarfeqartarpunga. Taava kisianni misileraarusaartarpunga. Qatanngutinnguara Aqqaluara taavalu angajulliit ukua angutaannarmik qatannguteqarama. Annertuumik ikiortigisarpakka, paasisassarsiorfigerujoortarlugit nassuiaattarpaannga qanoq ilioruma pitsaanerunersoq. Taava imatut. Qanoq. Ajornartorsiutigerujunneq ajorpara siunnersortissaqarluariarama. Ingeri arnaq kisimiittuuvoq marlunnik meeraqarluni. Aasakkullu umiatsiartik assigiinngitsunut atorluartarpaat soorlu. Illoqarfinnit nunaqarfinnullu nalunngisatsinnut tikeraarutigisarparput. Taava aamma aasap ingerlanerani upernaamiit ukiarnerata tungaanut pilinikuuit ammassinerit, aalisarnerit, puisinniarnerit allatigullu ingaasariartaqaagut aamma palertarpugut qernertuinnaq. Angalanermik nuannarisaqaraanni arnaagaluaraannilu namminerluni umiatsiartaarusuissoraanni anguneqarsinnaasoq Ingerip oqaatigivaa. Isumaqarpunga tunuarsimaartoqartariaqanngitsoq. Aamma ullutsinni umiatsialerisartut assigiinngitsut motorilerisartullu piulernikuupput nalornigaanni ikiortigineqarsinnaasut. Aamma qanoq. Aamma taama ajornartiginngilaq. Qanoq pinerpoq. Jonas, arnat angallataatillit tusarsaavallaanngillat. Ila qanga kalaallit immaqa erinarsuutitsinni tusartarpagut arnat, arnaannarnik anguartillit. Aap. Umiat. Kisianni illit ukiorpassuarni angallataateqarninni maani Nuummi arnat angallataatillit tusartarpit imaluunniit takusarpit? Ja, takusarpakka. Angalaarnermut nuannarisallit tuttunniartut, nataarnarniartut, soorlu arnaannaallutik ila soorlu naammattoortarpakka. Aamma nuannaartorinartarput ila taamaattut. Anguttaqanngikkaluarlutik nammineq pisissaminnik tamakkunannga aalisartut. Soorlu amaalimmittartut eqqarsaatigeqaakka taakkua, ja. Tamakkua pineqarittut. Aap. Ila. Corona pilermat arlaatigut angalanerulerpisi? Naa. Uanga corona taamanikkut imaappoq. Angallat oktoberimi qaqikkaangat. Taava suliarisarpara suna tamaat aappaagussumik piareerlugu motoori suna tamaasa. Ineqqa orfarlugu taamaasseriarluta nunakit tunukalaarluta ila feriarluta tamakkua soorlu. Kigittorsuaq tarrissinnaannginnakku Nuup eqqaannaani taamaammat angalaartarpunga uanga. Taanna. Ja. Ja, tassa takulaassavagut aamma angallataarniat ilanngutassiami, tassa umiatsiaqarniaraanni avaqqunneqarsinnaanngitsut tassaapput angallataarniat, ukiunilu qulini angallataarniarfimmi sulisimasoq Nuka Poulsen suliffianut Grønlands Bådcenterimut ukioq manna angallatinik tuniniaanerat qanoq innersoq pillugu apersoriartorparput, taannalu ukioq manna tunisaqarnerusimallutik oqarput. Ilaanni maluginiagaqarpoq ukioq manna. Aamma ukioq kingulleq. Tunisaqarnerput. Assut malunnarpoq. Ukiut siuliani amerlanerusut. Aamma inuit malunnartumik angallataatillit imaattoq. Ima akissaqarnerullutik periaramik nutarteriniarput ukioq manna assut. Qanoq tunisaqarnerutigaasi? Ukiuni siuliini naleqqiullugit kisitsisinngussaagaanni assut immaqa amerlanerupput suu. Coronap nalaani angallatinik tunisaqarniarnersi qanoq nalilersinnaavisiuk? Pitsassuuvoq, oqarsinnaavunga pitsassuusoq. Assut corona uagut imatut maluginngilarput angallataarniarneq tunngatillugu. Inuit tamarmik soqutiginnittorujussuupput ilami allamik aallarsinnaanngeriarmata. Nunatsinni immaqa feriarusullutik, taavalu angalaarusullutik pigamik, taava assut malunnarpoq soqutiginnittorujussuusoq. Angallatit sorliit tuninerusarpisigit? Malunnartumik ilaqutariinnut. Taavalu ataasiakkaat piniutissat soorlu annik mikinerusut. Kisianni malunnarnerupput anginerusut angallatit massakkut ilaqutariit naleqquttut. Pisisartusi kikkuuneruppat? Assigiinngitsorujussuupput. Imaattoq, inuusuttunut utoqqasaanut. Assigiinngitsorujussuupput. Siornatigorni pisisartut alakkaasullu qanoq inneruppat? Malugisinnaasatsigut massakkut alakkaasartut amerlanerupput ingammik massakkut kiatsernerani. Massa isertartut assut amerlapput. Taava oqaatigigaanni immaqa una aamma pingaaruteqarpoq angallatiaatsillu soorlu oqaatigereeraluarit, nutarteriniartut assut amerlapput. Kiinnani immaqa aamma nutaanik takuvusi, aa? Ja, nutaallaqattaartartoq peqartarpoq. Kisianni tassa immaqa angallatitaarusuttut soorunami aamma taava pisiniartut angallataateqareersut. Ilissimi qanoq malugivisiuk angallatit nunamiikkunnaarlutik aqqakaanerat? Arlaatigut aamma maanga sunniuppaa? Ja, sunniuteqartarpoq. Ukiut tamaasa upernaakkut aqqaas brugerforeningi tulattarfii taakku aqqaasoraangata aqqaasulernerinnillu aputaarukkiartornerat kiatsikkaangat tassa inuit aallartittarput pisiniarlutik angallaatik piareersarlugit. Ilissi angallatit qanoq ittuunissaat pingaartittarpisiuk? Juaaka. Uagut qulilimmik angallateqartuaannarnikuuvugut, siullermik Hans Evimmik angallateqarnikuuvugut, angallatitaaqqaaratta sungiusaatiginiarlugu Hans Evikkut 18. Tamatuma ukiornatigut Finnmaster 7100 Fischer portunerullunilu angineq 24 fod, taanna angallatiginikuuvoq suli angallatigalugu. Illimmi? Tassa uanga siullermik angallateqqaarivara Ammasoq, aquuteralak. Taava tassa suli meerartaarnata angallatitaarpugut taava 24 fodimik Nordstarrimik, tassa qulilimmik. Aammalu uani aamma pingaartuuvoq, maani meeraaninni aamma qanoruna ataataga aalisartuulluni periarmat angallat aamma sillimaniarnermut aammalu tatigisinnaasannik, aqussinnaasannik, uangalu ingerlassinnaasannik aamma tunngaveqartariaqartoq. Aamma ilaasunut aamma akisussaasussaagama uanga aquttutut imminullu soorunami aamma akisussaaffigalinga. Taamaammat uannut sillimaniarneq angallatillu aamma aqussinnaanissaanut piginnaasaqarnissara, piginnaasakka qaangernagit aallaaveqartikkusuttarpoq. Aap. Jonas, aamma illit angallatinni kaptajniusimassagavit. Taanna pingaartitariviuk? Tassa taamaappoq. Qanoq ittuunissaa? Ja, qanoq ittuunissaa. Soorlu taanna, ja. 2000-imi taanna pisaarisarput, massakkut ukiut 21-issaat aaqqartoq. Soorlu aalisariuuteraassaavoq. Aqagu ammaannartoq alisiaqarani taava inutaqarpoq siorna tungaanut tamaasa pigalugit tassa nuannarisarput assorsuaq tassa, ja, ja. Aap. Tassa angallatit aqqalernerat taanna pingaarnertut sammivarput. Immaqalu aamma amerlasoorpassuit maani Nuummi aqqakaareerput. Aasarlu aasiit naakujusutut misinnarsinnaavoq. Qanoq arlaatigut siunnersuuteqarsinnaavit angalasussanut? Soorlu nammineq uanga oqassaguma ilaa soorlu sivikippoq immaqa uanga soorlu nammineq uani eqqarsaatigissaguma, heritageviup immernissaai. Taakkua aalajangersimasut nalunngilarput tamatta ila nuannaartut angerlaassilluta. Soorunami aamma freerfeqalaartarluta arlaannik pilluni iluatalluni tassa tamakkua. Inuiagassat nuannersut nataarnat, uanga nataarnat nuannarisuugakkit kapisillillu. Tamakkua assut inuiassallugit. Soorunami aamma tuttut ila tamakkua. Tassa tamakku nuannersuinnaammik eqqartortarpugut tassa. Suu. Aap. Taava tassa imaappoq nuannariutitut angallat atuinnarnagit kisianni aamma pilinermut. Piginermut tassami ila nuannariutiginnarneq aamma soorlu taanna ilaannikkut aamma silaqqissuinnarneq ajoratta ila sakkortuut aqqusaartarpugut, anori sakkortoriataartarpoq ilaannikkut, isertorniarneq pikkunartarpoq ilaanni anoriliussaalluni silassaq aamma eqqorpallaarneq ajorami ila ilaannikkut. Tassa umiatsialui pitsaasoq isarnissaq ajunngitsumik tassa isumannaattoq ila. Qujanaq, tassa angallatit aqqalernerat sammereeratsigu maanna erinarsoqatigiinnissaq sammisussanngorparput. Nuanneraluaannarpoq erinnatusakkagut, tassa taakkuupput sisamanngorpat erinarsoqatigiinnissarsuarmi tusarneqartussat. Ilaat. Juaaka Lyberth, Kalaallit Atuakkiortuninngaanniit sisamanngorpat Katuami aaqqissuussasi ima taasimavasi: Meeqqallu erinarsoqatigeeqisa, aamma erinarsoqatigeeqisa. Marloqiusamik aaqqissuussinissarsi qanoruna nassuiaatissartalik? Nassuiaatissaa coronamiippoq. Coronap killilersuinera peqqutigalugu isersinnaasut ila ikittuararsuanngoraluaramik. Taavalu amerlanerpaamik inuit hunnorujut isersimaqqusaallutik. Taamaattumik eqqarsarsimavugut inuit amerlasuut periarfississagutsigit aaqqissuussineq ataasiinnaq pinnagu kisianni marlunngortikkutsigit. Taavalu meeqqanut aamma erinarsortitsineq pingaartikkatsigu. Taamaattumik Isabella Ilulissarmioq qaaqquarput, taavalu ernera peqatigalugu aliikkusersuissapput Jonas Fleischer aamma peqataasussaavoq. Taakkua meeqqanut aliikkusersuissapput ualikkut, taava uagut paninnguarlu aamma ilaallattaalaassavagut uani erinartusakkatta ilaatussavagut. Taava unnukkut aaqqissuussineq inersimasunut samminerussaaq. Kisianni una erseqqissalaassavara tusarnaartitsinerusussaanngilaq, koncertiussanngilaq, kisiannili erinarsoqatigiinnerussaaq, inuit isersimasut erinarsussapput, ukualu appittartussat appiinnartassapput, taavalu inuit isersimasut taakkua inuit unnuup taassuma ingerlanerani imaluunniit pisussap ingerlanerani qitiutinneqassapput. Tassa erinarsoqatigeeqisap isumaa tassaniippoq. Aap. Oqarputit taakku meeqqanut soorlu erinarsoqatigiinnissammi peqataasussat, Isabella Fleischer, Erninnguaq Siegstad, Jonas Fleischer. Soormita avaana taakkua? Tassa Isabella arfineq-pingasunut ukioqarluni CD-mik saqqummersitsivoq. Taannalu tassaniippullu Pauline Olsenip taalliarpassui erinarsuusiaa 1970-ikkunni erinnat nuannersorsuit raatiukkut atorneqartuarlutik tamani pigineqalersut. Taava tulluartissimavarput meeqqamik erinarsortussamik ujarlissagutta soormi Isabellaaguni. Isabella arfineq-pingasunut ukioqarluni immiussigami massakkut 12-inik ukioqarluni Nuummut tikissaaq. Ataataata oqaluttuuppaanga oqaatsinut tusarnaartitsisimasoq Qasigiannguani Aasiannilu, aqaguagulu Nuummi tusarnaartitsisussaagami pissangalaartoq. Soorunami nuannissaqigami aamma pissanganarlunilu TV-kkortuussaallunilu toqqaannartumik. Taamaattumik qilanaartorujussuuvoq, nuannerunaqaaq neriulluarpugullu aggiasoqarluarumaartoq meeqqanik ilaqutariinnillu erinarsoqataajartortunik. Aap. Inersimasunut taava taanna erinarsoqatigiissitsinissassinni peqataasussat atit ilisarnarput soorlu Lone Josefsen, Paninnguaq Jensen, Juaaka Lyberth, erinarsoqatigiit uummat, erinarsoqatigiinni Peter Jakobsen aamma Leif Emanuelsen. Peqataasussanik toqqartuinissinni qanoq toqqartuinisi? Erinarsoqatigiit uummatip nipaa taamaattoqarput. Imaattoq. Tassami siorna pilersaarusiuleratsigu allaqqinnaat peqataasussat Isabellakkut eqqaassanngikkutsigu meeqqanut. Taava inersimasunut allaqqinnaat peqataasussat pilersaarusiugaluarparput. Kisianni soorunami apeqqutaasarami kikkut pisinnaappat, kikkut perusuppat, kikkut periarfissaqarpat, kikkut tulluarpat, ila. Pisussamut tulluartut ujartariaqarpagut, imatut, aamma taamaattumik erinarsuutinik oqaaseqartartussaq ila. Saqqummiussussaaq tullinnguullugu erinarsussuarput toqqarsimavarput Stina skiftiussasoq. Tassa Stina ilisarisimaneqarluarpoq, nunatsinni raatiukkut aallakaatitsisoqaraangat nipilersortunik nuannersorujorujussuarmik saqqummiussuisartoq ila. Taassuma nuannersumik saqqummiussuisarnissaa aamma takorloorlugu aamma taanna ilanngullugu aperisimavarput akuersimmallu nuannersorujussuuvoq, tamassi Stina ulapittorujussuunerarpoq aqaguagumut piareersarluni. Raatiukkut aallakaatittagai eqqarsaatigissagutsigit nuannersorujussuarmik qularnanngilaq aamma saqqummiussarumaartoq. Aap. Arlaatigut corona pissutigalugu isiginnaarsinnaasut qanoq aaqqiissuteqarfigivisigit? Tassa siorna unitsikkatsigu, allatut ajornartumik unitsittariaqalernikuugatsigu suut tamarmik matugaluaramik ila taamanikkut. Taamaattumik imannak oqarsimavugut, coronaminngaanniit killilersuutit qaangerutsigit nuannaarluta erinarsoqatigiissut. Asuluunniit eqqoqqinnaarlugu. Erinarsoqatigiissitsinissaq aallartilerippullu Naalakkersuisut isersimasinnaasut amerlisippaat. Uagut pisuunngikkaluarpugut qujanartumik allat taava isersimasinnaasut 250-iusassapput, ualikkut meeqqanut 250-it, unnukkut inersimasunut 250-it. Taava inuit aggiinnassapput bilitseqassanngilaq, akeqanngitsumik aaqqissuussinerusussaammat, qujanartumik aningaasaliisoqaratta soorlu Sermerfondi aamma Nuummi sumiiffimmi siunnersuisoqatigiit kiisalu taakkua Danmarkiminngaanniit aamma Alsangit kalaallit atuakkiortullu. Taamaattumik eqqarsaratta nuannaaqatigiitta, inuit nuannaaqatigisigit nuannaarluta erinarsoqatigiitta upernaleqaaq. Coronarsuaq qaangilerunarparput peqqilluta. Qaa nuannaarta. Aap. Tamatta. Ila erinarsoqisa, ila. Ja. Tassa taamatut anersaaqarluta aqagu aaqqissuissaagut. Aap. Múte, ilissimi Jonasilu erinarsualaaqatigiinneq nuannarivisiuk? Tassa uanga kisimiillunga erinarsortussaanngikkuma, erinarsoqateqarlunga imaat nuannarisaqaara. Nammineerlunga erinarsussaaguma kisima erinaginnerpaarsuunnginnama. Uanga Mútetoqqissaaq aamma oqarsinnaavunga. Kisianni aamma ataatsimik nuannarisara immaqa tassuunaqqunnerit tamaasa. Kisimiillunga atorsinnaavara nuannersumik. Tassa taanna sumiluunniit appittarpara nuannarigaara. Taanna. Ja, tassa sisamanngorpat sinerissamiittut aamma oqarfiginarsinnaavunga, KNR TV-kkut aamma erinarsuataaqatigiittussaassapput. Immaqa taanna Juaaka tassa imanna ilisimatippaanga, paatsuunngikkukkit imaappoq, tallimeeqqanut, meeqqanut ilaqutariinnillu meerartalinnut aaqqissuussilerutta, Isabella appittartoralunga erninnguarlu, ila erneerarlu, taavalu aamma paninnguaq uangalu aamma akornatigut appilaartartussaavugut allat peqatigalugit. Taanna toqqaannartumik TV-kkut aallakaatinneqassaaq. Taava unnukkut arfineq-pingasoqeqqanut TV-mut immiunneqassaaq Illeq aallakaatinneqartussaammanngooq. Taama paasivara, ima paasigaluarakku toqqaannassasugut kisianni immiunneqassaaq kingusinnerusukkullu aallakaatinneqarluni taama. Aap. Oqarfigineqarpunga. Yes. Torrak, qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi tamassi. Taamaalilluta aallakaatitsinerput naammassinialissavarput, Illeq sisamanngorpat aallakaatinneqalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnummut qujanaq ajunnginniarisilu.